Ассаламу алейкум, қазақ елі. Бүгін 2023 жылдың 4 сәуір күні алма бағымызға бара жатырмыз қазір. Алма бақтың арасын тазалап, дәрілеуге дайындау керек. Но кезінде бәрі 49 жылға жалға алынған жер болған. Қазір мына тұрғын үй құрылысына үкіметке берілді. Осы жерлерге үй түсетін болады. Тұрғын үй құрылысы жүреді. Ауарайы керемет боп тұр бүгін, ауарайы керемет, көктем. Көк шығып келатыр көктеп. Жүгіріңдер, бау бақшаның арасына қурай қапта кетті өртейміз қаз. Я. Трактор да келді. Қазір алма ағашқа дәрі шашамыз. Қазір көктемде, ерте көктемде ағаштар бүршік жармай тұрып, мыс купаросы деген дәрі шашылады алма ағаштарға. Соны қазір трактормен қалай шашатынын көресіздер. Міне тракторымыз да келді, қазір дәрі шашамыз.